Í dag ætla ég að nýta flugu sem að varð eina mínum uppáhalds eftir sumarið 2020 en þessi fluga færði mér gríðarlega skemmtilega veiði í Tungná á bleikju þá sérstaklega og var virkilega gaman að sjá bleikjuna taka þessa flugu af yfirborðinu en þetta voru alvöru tökur, grimmar og fastar tökur og ég skemmti mig konunglega með þessa flugu þann dag en þetta er fluga sem að heitir í rauninni CTC og elg eða CTC og elgur skemmtileg fluga, svona pínu vesen að hnýta hana getur verið en eins og ég segi, það eru vel þessu virði hún virkar gríðarlega vel þegar að vorfluga er í glaggi krókurinn sem ég nota er frá Arx og heitir F2500 þetta er þurrflugu krókur léttur og sterkur við byrjaði að hnýta þráði niður búkurinn í þessum flugum það er misjafnt hvernig hann er hnýttur stundum er hann bara úr þurrflugu fjöður sem er vafinn hérna fram úr kannski einhverju döbbi og síðan fer fjöðurinn yfir en ég ætla að hnýta hann úr CTC fjöður og þá festi ég fjöðurina niður sirka hérna dreg hana síðan í gegnum vafningin og vef öðru hvoru með. Halda bara léttu átaki á þráðinn. Cirka svona. Og þessi fluga eins og ég segi, það er pínu vesen, getur verið vesen að hnýta hana og það er lykilatriði að skilja, gefa sér svolítið pláss hérna fyrir aftan augað vegna þess að við erum að fara að hnýta niður tvær gerðir af væng, við erum að fara að hnýta niður smá diskó og kraga síðan í lokin þannig að það er gott að hafa gott pláss hérna. Og áður en ég vef fjöðrinni fram þá nota ég fjaðurklemmu, fest hana aftast á stilkinn vef 2-3 snúninga og byrja síðan að færa fjöruna fram svo er alltaf einn snúningur fyrir hvern vafning með þessu náum við smá liðskiptingu svona festum fjöruna niður þessar CTC fjaðrir eru þannig uppbyggðar að stilkurinn er grenstur fremst og þykknar síðan þegar aftar kemur og þess vegna vill vera stoltil spenna hérna á stilknum þá er lykilatriði að festa hann vel niður svona og búkurinn hann má vera svona loðinn og flottur en svo er líka hægt að klippa hann til og það er það sem ég ætla að gera svona. Og eins og áður segir þá er tvennslags vængur. Við erum með, ég ætla að gera væng úr CTC fjöður og síðan kemur elgurinn ofan á hann og það er misjafnt eftir CTC fjöðrunni hvort að ég nota eina eða tvær í undirvænginn. Ef að fjöðrun er þokkalega þétt og vönduð þá er nóg að nota eina og þessi er ágætt hérna sem ég er búinn að finna og lengdin
sirka búkur. Tveir til þrír þéttir vafningar með þræðinum. Svona. Næsta efni seinni vængurinn og hann úr elg. Elgur, dádýr og því líkt. Það misjafnt þetta efni eftir hvort að ræða karldýr eða kvendýr og einnig skiptir máli hvenær dýrið hvenær því slátrað, hvort það sé yfir vetur eða sumar. Þetta svokallaður early season elg sem ég er með og skemmtilegt efni, mjög þægilegt að nota í væng og svona lítur þetta út, svona fyrir þá sem ekki vita. Og það sem ég geri að ég klippi smá brúsk. Hann þarf ekki að vera þykkur. Cirka svona. Hérna aftast eru undirfeldur og hár sem við viljum ekki hafa og því ágætt að snyrta þetta aðeins til. Svo þetta hérna verkfæri sem hárstokkari eða hairstacker eins og þetta heitir á ensku. Mæli með að þið verði ykkur út þetta ef þið ætlaði að fara að nota elg og dádýr. Þetta notum við til þess að ná hárunum alveg beinum, jöfnum afsakið. Nú lengdin á þessum væng örlítið lengra heldur en CTC-vængurinn. Nokkrir þéttir vafningar og síðan gott að fara aðeins inn í hárin. Flott. Svo bara snyrta þetta til. Passa að klippa ekki á þráðinn í leiðinni, það leiðilegt. Svona. Nú eins og ég sagði áðan, þá ætlum við að setja smá diskó. Það kannski ekki vaninn, en það hefur reynst mér vel. Eins og svo oft áður ég með perlu flasabú. Og tökum einn þráð. Og ég hef flasabúið þannig að ég hnýti það niður. Þannig að það liggi neðst á sikkoru hliðinni. Þannig að ef maður ímyndar sér hvernig flugan situr á vatnsfleytunum, þá flasabúið svona sirka við flötinn. Svona.
hef ég það svona jafn langt og vængurinn. Frábært. Og ef ykkur finnst vængurinn vera svolítið hátt upp í lofti, það vill vera það fer svolítið eftir efninu sem við notum. Og hægt að svona þröng honum aðeins niður. Svona. Nú síðasta efnið sem ég nota íkorni. Náttúrulegur íkorni. Þetta mitt uppáhaldstöpp, þegar við eflaust síðan notað áður. Svolítið svona loðnara heldur en hérinn. Og ég ætla að splitta þræðinum og setja döbbið inn í þráðinn. En með því að gera það þá verður það ekki eins þétt og flugan verður dálítið meira lifandi. Til þess að splitta þræðinum þá nota ég nál, sný af þræðinum þangað til að þráðurinn liggur flatur. Sting nálinni inn í þráðinn og þá hann klofinn. Ég nota vax þegar ég geri þetta og vaxið sem ég notaði frá Loon. Þetta svolítið mýkra vax heldur en maður á að venjast. Mjög klístrað, getur verið hundleiðilt að eiga við það, sérstaklega að maður fær það á puttana. En það hjálpar mjög við að setja döbb inn. Þetta ég komið með sæmilega hnoðraða döbbi. Það sem ég geri að ég tek bara nokkra þræði og legg upp við vaxið. Það tekst svona misjafnlega vel. Aðallega vegna þess að blessa vaxið svo hrikalega klístrað. Loka þræðinum utan döbbið og sný. Það var bara að vefja. Og geta tvosa hárin aftur í hverjum vafningi svo auga sér svona þokkalega hreint hjá okkur. Svo byggjum við smá haus. Ég ekki að leggja mikla áherslu að hafa þetta alveg sem sagt hausinn og augað alveg hreint. Hún það loðin hérna fremst að það svo sem erfitt að koma í veg fyrir að það stingist nokkur hár undan. Og ef það fer mikið í taugarnar okkur þá sjálfsögðu hnýtið þið fluguna þannig. Það í góðu lagi. Svona, það má ekki týna sér í smátrján. Það var lakkið.
smá drópa á nálarótt. Reyna að setja ekki mikið í döbbið sjálft. Eins og ég segi, þetta svona pínu vesennisfluga og hún tekst kannski ekki alltaf í fyrstu tilraun, en vel þess virði að eiga nokkrar í bóksinu. CTC og Elgur klár og tilbúin í bóksið. Takk fyrir mig.